Ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo hnub tshiab. Hnub no ces peb tuaj rho qos na. Lawv tab tom rho qos, tam sim no ces twb 11 moos ces kuv hais tias kuv los saum txiv na. Ntawm peb daim teb no ces muaj kuj yem os. Kuv los saum cov txiv puag saum no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej puas pom cov txiv saud? Cov txiv saud na, cov txiv kuv yuav tshuam. Lam thaij thaij lam yees no tso rau hauv YouTube seb muaj neeg caum xwb os. Kuv twb tshuam lawm ob peb lub ntawm no lawm na. Coj nej mus thaij saib seb li cas. Zoo no tab sis muab hlab lawm mas qab rau tiag tiag li na tsoom phooj ywg na. No no sis muab hlab lawm qab rau tiag tiag li ib tsoom phooj ywg. No yog peb daim teb, peb twb coj tau ob peb xyoo no ces xyoo no ces peb tseg ua qos lus ib xyoos ces peb tuaj rho ces peb twb tsis cog lawm os. Tag kis ces kuv twb mus kawm ntawv lawm na. Caum caum saib peb sawv daws thiab. Tag kis kuv mus kawm ntawv lawm ces kuv mus thaij nram hu hias rau peb sawv daws tau saib os. Tam sim no ces kuv twb los txog pem no lawm os phooj ywg. Peb daim teb no ces peb twb tsis ua tsev teb ces peb nyob tsob kuj yem no xwb na. Kuv twb yuav los rau tawm hlab txiv los. Kuv los rau tawm hlab txiv lawm na, tab tom yuav los rau. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces kuv twb rau tawm hlab na. Rau tawm hlab ces tab tom yuav rau cov dej rau ces tab tom yuav ib pliag dej xis pib kub tsawv tsawv ces muab cov txiv rau rau na. No na, twb rau dej rau ntawm peb thaj teb no ces peb twb ua ntev los ces twb tsis muaj taws na. Ces rau tus taws ib tug taws tus twg rau ces kom dej nyuag sov ces rau rau xwb na, rau cov txiv kuj yem rau xwb. Twb siav na, twb chais noj na, tam sim no ntxim qab kawg nkaus na. Ntxim qab tiag tiag, qab qab rog na.